Pepani, Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera. Pepani, Your Excellency, the First Lady of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera. Pepani, the Right Honorable Vice President of the Republic, Dr. Michael Usi. Pepani, the former President of the Republic, Madam Joyce Banda and Just Banda, retired. Pepani nduna zonse za boma, SPC, komanso akuluakulu onse azipani zosiyanasiyana amene mulipo mpano. Tipepese ma artist onse. Tipepese Your Grace the Archbishop George Tambala, mabishop onse, ansembe onse, masisteri athu, komanso mpingo onse. Pepani akubanja. Pepani banja lonse la UTM. Pepani abale athu akubalaka komanso dziko lonse la Malawi. Your Excellency, ine ndili ndi zinthu zitatu zimene ndifuna ndiyankhule pano. One, kukupepesani, kupepesa mpingo, kupepesa banja la UTM, kupepesa banja la Lucius Banda, kupepesa Balaka yonse, komanso kupepesa dziko, kuthokoza komanso kupempha. Kukupepesani, Your Excellency, chifukwa cha nyengo zonse zimene mwakhala mukudusamo. Ndipo mwezi wa Juni anakhala kuti amachosa pa kalendala ya dziko, tikanangoti ife mwezi wa Juni umenewu tiuchosepo bwanji? Chifukwa ni mwezi wovuta umene mwakumana nawo, umenenso ife banja la UTM takumana nawo, limenenso mpingo mwakumana nawo. Pamene munanena kuti mourning period ikutha after 21 days, tinali ndi chikhulupiriro chonse, komanso powerenga mawu ochokera ku Revelation chapter 21 verse yake ya 4, imene Mulungu amatisimikizira kuti adzapukuta misozi yonse m'maso mwathu, komanso sikuzakhala imfa, kulira, kapenanso chisoni, ngakhale kumva kuwawa. Ife timangoti pamene mourning ikutha iyi, Ambuye, zoona sitinadziwenso kuti Juni yemweyi asanathe abweranso ndi zowawa zimene ife tikukumana nawo, zimene inu mwakumana nawo, zimene mpingo mwakumana nawo, zimene dziko takumana nawo. Ma artist athu, tikuti pepani kwambiri. Tikusimikizirika komanso tikulimbikisika poti Mulungu amatiyankhula ku 2 chapter chake cha 7 kuti maso ake amakhala openya nthawi zonse, komanso makutu ake amakhala otchera nthawi zonse. Tili chikhulupiriro kuti pamene ife tikulira, tikuyang'ana kwa iye kuti amva mapemphero athu, kuti chikho chimenechi chitipitirire ife Amalawi, chitipitirire ife a UTM, chikupitirire na mpingo, komanso chikupitirire na president athu. Tikupepeseni kwambiri. Lucius Banda anali wamkulu wathu ku chipani cha UTM. Titayamba naye 2017, 2018, ukafika siku la lero, anali munthu osatekeseka, anali wokopa alendo, okopa anthu muchipani chathu. Chakhala chikukulirakulirabe, tayenda naye limodzi. Chinakukomerani na president kumpasa mpando mu ofesi yanu kumbali ya anyamata komanso mwa artist onse. Ndipo he was a bonafide and a very patriotic son of the republic, komanso very patriotic member of UTM. Takhulupiriranso kupatula kukhala otanganidwa ku ntchito za boma za chipani, he was so patriotic to the church, chimene chili chitsanzo chachikulu chimene akutionesa ife osala. Ife timati, president, tikuthokozeni chifukwa pamene magwira ntchito ku ofesi kwanu wakhala kumva kuwawa apo ndi apo, ndipo mwakhala mukuntumikira kupita muzipatala, mwakhala mukuntumiza ku South Africa, mwakhala mukutumiza nduna zanu kupita kumakamuona. Ndipo pasanafike siku limene amasazika dziko la Malawi komanso dziko lapansi, munatumizanso a vice president, nawonso Mulungu asanayitane anapita kukamuona Sunday akubwera ku Malawi kuno. Komanso wakhala kuyankhulana ndi abale ake, komanso ife ngati chipani tinakhala tikutumiza publicity secretary athu Anjawala, komanso Akambala akhala kupita kumakamuona, ndi chikhulupiriro kuti tsiku lina zabwera limodzi, tidzakhale nawo limodzi kupitirira kugwira ntchito yokopa anthu ku chipani cha UTF, cha UTM, kuti chikulirebe kulirebe. Sitinadziwe kuti tsiku la lero tidzakhala tikumulirira m'bale wathu. Lucius Banda was a very patriotic komanso was an activist amene amatha kuyankhulira anthu osowa, kuyankhulira mabanja, kuyankhulira the heartbroken people. Akangona china chilichonse chake kuti wakawakawaka, nthawi yomweyo amayimba nyimbo. Lucius Banda timamfikira, panalibenso kunena kuti ayayi, ngati simupereka chakuti sindibwera kuyimba. Amangoti, "Kodi mundifuna liti?" Siku lomwelo amabwera kuzachita entertain, kuzamemeza, kuzaphunzitsa komanso kuzalalikira. Amalalikira mtundu wa Malawi, amazilalikiranso iye mwini, podziwa kuti moyo usi wathu ndi wake wa mwini wake Mulungu. Amalalikiranso tonse. Ndikuthokozeni kwambiri ampingo. Munamuziwa Lucius, ife tisanamuziwe. Mwamtenga Lucius kuchokera ku ubwana kwake mpaka na mwaziwa talent imene anali nayo, mpaka na mwamtenga mpaka na pano, simunamutayeso, iyeso sanakuyiwaleni. Tikuyamikireni kwambiri, tikuyamikireni through you, your grace, ndi mpingonso wa Chikatolika pamalo ponse kuti you've been with us nyengo zonse zimene ife takumana nawo ngati Akatolika komanso ngati a UTM. Titaluza president wathu komanso lero taluza m'bale wathu, akuluakulu okhaokha mwakha mukutisatira ife. Kuthokoza kwathu nkoperewera. Tikuthokozeni mayi Lucius Banda chifukwa ndinu mayi amene mwakhala limodzi ndi mwamuna wanu mpaka na tsiku limene akusazikana. Azimayi ambiri ndiosowa kukhala ndi chikondi ngati chimene muli nacho ndipo chimene munali nawo. Mwatiphunzitsa ife amayi amene tasala. Ena achamuna athu akangodwala pang'ono, simene timazembera ife, timangobwera tsiku lomwalira wathu kumangosonyana kuti akazi awo ndi awo, akazi awo ndi awo. Koma inuyo mwapirira naye, mwakhala nayo nthawi zonse. Mulungu yekha azikuthokozani. Apurezidenti, kupatula kumutumikira Lucius Banda ali ku South Africa akudwala, mwakhala nafe ngakhale pulogalamu yonse imene ili pano ili m'manja mwanu. Kupatula kuti ndinu mmodzi namba 1 wolira kwa mukuyenda nafe ife, kuthokoza kwathu nkoperewera ndipo nkosakwanira. Timusire yemweyo wamwambayo amene amadziwa zonse akachite nanu, akakusogolera, akutonthozeni, atitonthoze ife a UTM, atonthoze mpingo komanso dziko lonse komanso Balaka. Lucius Banda anali bonafide wa Balaka ino nkumbali ya chitukuko. Mulendo wina aliyense ogwira ntchito mboma akabwera kuti mukachosa ma DC awosi, akangobwera ena makalonjera, "Tathokoza mwabwera kuno, apurezidenti akutumani kuti titukule bakala Balakayi." Akaona pena kuti sipakuchita bwino, amanyamukaso ngakhala usiku, "Tatuluka, tenti kakumane kwa DC, tenti konze apa, tenti pange izi," zimene mwina ena sangakwanise kutero. We've lost, taluza ife, tatayika Lucius Banda. Tizakulirani nthawi zonse. Timati president, kumapeto kwenikweni ndikupempheni, natero kuti ndikupepesani, ndikuthokozani, komanso ndipempha, kupempha inu ya president, kupempha mpingo, atsogoleri a Balaka komanso dziko lonse komanso ma artist, tikupempheni. Lucius Banda wasiya tiana iti, wasiya amayi, onsewo amadalira Lucius Banda. Lucius Banda, when he was down, anali ndi anzake. Your Excellency, the greatest poverty on earth is lack of friends, and Lucius Banda was not poor. He had a number of friends, and these are the testimony that Lucius Banda had friends, and some of them have been supporting. You've been there for him. Timati tipemphe kuti ana amene asalawa, amayi ali ndi mapepala awo, tiana tina tamaliza masukulu, pena pake patapezeka posesa, a president, takumbukireni kuti imfa yawo, ululu wawo umene akumana nawo uchepe. Takokereni pena amayiwo kuti kodi atha kumakasaka masesa pati. We hear he was a banker. Chifukwa cha banja ndi nyengo zina zimene amadusamu, anasiya kuti atumikire mwamuna wake. Takumbukireni pena pake kansikana kameneka, tianyamatato, pamene amanena kuti samaphunzitsa kuyimba, koma anati, "Ayi, musanayimbe mupite ku sukulu." Ndiye mwina kuti imfa yasayione ululu kwambiri, atapeza pena pake pomasesa, mwina zicheperako kuti kamwana kenako kamalize maphunziro ake, poti adakalibe ku sukulu. Tiana tina tiwirito tidakalibe ku sukulu. Tikudalira inu bwana kuti mwakumbukira mmene munakumbukira bambo wawo, muchita chimodzimodzi kuti nyengo zawo zipepukeko. Timati tikupempheni anzathu a UTM, tentilire mogwirana manja, mwachikondi, mwamtendere. Mopanda kutozana wina ndi nzake, tiyeni tilire moyitana wina aliyense. Lucius Banda anali munthu osatekeseka, osani osaona nyengo. Anali munthu wamkulu muchipani chokopa anthu mosabwerera mbuyo koma moyenda chisogolo. Ifenso tiyeni tichite chimodzimodzi, tigwirane manja, tiyende chisogolo, timange chipani with peace and unity. Tikupempheni ampingo, musatisiye. Tiyeni muyende nafe limodzi. Tipempherereni kuti pakati pathu pakhale umodzi, chikondi komanso mtendere. Pitirirani kutiphunzitsa kuti ena onse amene ali ofoka tiphunzire kuti inuyo mmakhala kholo nambala 1 la mkhristu wanu wina aliyense pamene watayika. Pitirizani kuwapempherera abale athu onse amene akugona kuti Mulungu alandire mizimu yawo. Tipempherereni ife tonse kuti tilire tikuyang'ana kumwamba, poti Mulungu anatero kuti azakhala nafe nthawi zonse. Ndipo tili ndi chikhulupiriro, Ambuye, kuti pamene tili pano makutu anu ndi otchera, maso anu ndi openya nthawi zonse. Mumve kulira kwanu kwa ife Amalawi, ife anthu akubalaka, ife a UTM komanso ife boma, chifukwa cha mavuto amene ife tikumana nawo mu mwezi uno. Mulungu, mukachite nafe ndipo chikho chimenechi chitipitirire. Talira, tavutika, tasowa, koma maso athu akuyang'ana kwa inu. Your Excellency, pepani. Pitirizani chikondi chanu chotola Malawi, pitirizani chikondi chanu cholira nafe, pitirizani kuyang'anira ena onse. Ndipo tili ndi chikhulupiriro ndimuyang'ana ena onse amene ali heartbroken, mmene anatera Masalimo 34, and we are looking up to you. Tupepeseni, pepani, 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 pepani. Zikomo kwambiri.